Nous en rirons. Nous en rirons plus tard. Mais pour l'instant nous n'en pleurons pas. Cascades de fleurs et de liqueurs, énormes abcès de parfums, geysers de sève et d'eau. Tout sous nos yeux dans la terre surgit comme le lait du pis sous les doigts de la fermière. Le raisin mûrit, et du raisin jaillira le geyser du vin. Le gland germe, et du gland jaillira le chêne geyser de feuilles et de champs. La mer monte et descend, et de son écume jaillit l'épave et le continent inconnu, geyser de bois, de terre et de vieilles algues. Et quoi? Nous ne rêverions qu'un trou dans cette terre généreuse? Nous ne rêverions que mort dans ce monde où la vie nous est offerte? Nous ne rêverions que mort qui n'existe pas dans ce monde où tant de choses sont belles, où tout pourrait être beau, où il fait bon vivre et vivre pour toujours. J'aimais avec passion ces longues fleurs qui éclatèrent à mon entrée. Chaque lampe se transfigurais-je en œil crevé, d'où coulais-je des vins plus précieux que la nacre et les soupirs des femmes assassinées. Avec frénésie nos passions naquis-je, et le fleuve Amazone lui-même ne bondis-je pas mieux. Écoutez-je-moi bien. Du coffret jaillis-je des océans et non des vins, et le ciel s'entr'ouvrit-je quand il parus-je. Le nom du Seigneur n'eus-je rien à faire ici. Les belles mourris-je d'amour, et les glands, tous les glands tombais-je dans les ruisseaux. La grande cathédrale se dressai-je jusqu'au bel œil, l'œil de ma bien-aimée. Il connus-je des couloirs de chair. Quant au mur, il se liquéfiai-je, et le dernier coup de tonnerre fit-je disparaître de la terre tous les tombeaux. Y mourir, ô belle flammèche, y mourir. Voir les nuages fondre comme la neige et l'écho, origine du soleil et du blanc, pauvre comme Job. Ne pas mourir encore et voir durer l'ombre, naître avec le feu et ne pas mourir, étreindre et embrasser, amour fugace le ciel mat, gagner les hauteurs, abandonner le bord, et qui sait, découvrir ce que j'aime. Un calme effrayant marquera ce jour, et l'ombre des réverbères et des avertisseurs fatiguera la lumière. Tout se taira, les plus silencieux et les plus bavards. Enfin mourront les nourrissons braillards, les remorqueurs, les locomotives, le vent, glisser en silence. On entendra la grande voix qui venant de loin passera sur la ville. On l'attendra longtemps. Quand la poussière, les pierres et l'absence de larmes composent sur les grandes places désertes la robe du soleil, enfin, on entendra venir la voix. Elle grondera longtemps aux portes. Elle passera sur la ville, arrachant les drapeaux et brisant les vitres. On entendra. Quel silence avant elle! Mais plus grand encore le silence qu'elle ne troublera pas, mais qu'elle accusera du délit de mort prochaine, qu'elle flétrira, qu'elle dénoncera. Ô jour de malheurs et de joie, le jour prochain, où la voix passera sur la ville. Une mouette fantomatique m'a dit qu'elle m'aimait autant que je l'aime, que ce grand silence terrible était mon amour, que le vent qui portait la voix était la grande révolte du monde, et que la voix me serait favorable.
Dans la nuit, il y a naturellement les 7 merveilles du monde et la grandeur et le tragique et le charme. Les forêts s'y heurtent confusément avec des créatures de légende cachées dans les fourrés. Il y a toi. Dans la nuit, il y a le pas du promeneur et celui de l'assassin et celui du sergent de ville et la lumière du réverbère et celle de la lanterne du chiffonnier. Il y a toi. Dans la nuit passent les trains et les bateaux et les mirages des pays où il fait jour, les derniers souffles du crépuscule et les premiers frissons de l'aube. Il y a toi. Un air de piano, un éclat de voix, une porte claque, une horloge, et pas seulement les êtres et les choses et les bruits matériels, mais encore moi qui me poursuis ou sans cesse me dépasse. Il y a toi, l'immolé, toi que j'attends. Parfois d'étranges figures naissent à l'instant du sommeil et disparaissent. Quand je ferme les yeux, des floraisons phosphorescentes apparaissent et se fanent et renaissent comme des feux d'artifice charnus des pays inconnus que je parcours en compagnie de créatures. Il y a toi sans doute, ô belle et discrète espionne, et l'âme palpable de l'étendue, et les parfums du ciel et des étoiles, et le chant du coq d'il y a 2000 ans, et le cri du paon dans des parcs en flammes, et des baisers, des mains qui se serrent sinistrement dans une lumière blafarde, et des essieux qui grincent sur des routes médusantes. Il y a toi sans doute que je ne connais pas, que je connais au contraire, mais qui, présente dans mes rêves, t'obstine à s'y laisser deviner sans y paraître. Toi qui restes insaisissable dans la réalité et dans les rêves. Dans la nuit, il y a les étoiles et le mouvement ténébreux de la mer, des fleuves, des forêts, des villes, des herbes, des poumons de millions et millions d'êtres. Dans la nuit, il y a les merveilles du monde. Dans la nuit, il n'y a pas d'ange gardien, mais il y a le sommeil. Dans la nuit, il y a toi. Dans le jour aussi. Il y a un moment précis dans le temps où l'homme atteint le milieu exact de sa vie. Un fragment de seconde, une fugitive parcelle de temps, plus rapide qu'un regard, plus rapide que le sommet des pamoisons amoureuses, plus rapide que la lumière. Et l'homme est sensible à ce moment. Des longues avenues entre des frondaisons s'allongent vers la tour où sommeille une dame dont la beauté résiste au baiser, aux saisons, comme une étoile au vent, comme un rocher aux lames. Un bateau frémissant s'enfonce et gueule. Au sommet d'un arbre claque un drapeau. Une femme bien peignée apparaît au coin d'une rue, exaltée, frémissante, protégeant de sa main une lampe surannée qui fume. Et encore un débardeur ivre chante au coin d'un pont. Et encore une amante mord les lèvres de son amant. Et encore un pétale de rose tombe sur un lit vide. Et encore 3 pendules sonnent la même heure à quelques minutes d'intervalle. Et encore d'un camion lancé à toute vitesse dans les rues vides de la nuit tombe une tomate merveilleuse qui roule dans le ruisseau et qui sera balayée plus tard. Et encore, un incendie s'allume au 6e étage d'une maison qui flambe au cœur de la ville, silencieuse et indifférente. Et encore maintes autres choses que l'homme voit à l'instant précis du milieu de sa vie. Maintes autres choses se déroulent longuement dans le plus court des courts instants de la terre. Il pressent le mystère de cette seconde, de ce fragment de seconde, mais il dit « Chassons ces idées noires ». Et il chasse ces idées noires. Et que pourrait-il dire? Et que pourrait-il faire de mieux?
incroyable est de se croire vivant, réel, existant. Incroyable est de se croire mort, feu, défunt, hors du temps. Incroyable est de se croire, et plus incroyable encore de se croire pour mémoire, un rêve, une âme sans corps. Belle rose du passé, rose, odorante rose qui dès l'aube frémissait, à la nuit déjà déclose, votre sort rapide et long est égal à nos années. Nos dieux étaient trop fragiles, c'étaient de petites gens dans un petit domicile vivant de fort peu d'argent. Plus grande est notre fortune, et plus sombre est notre sort. Adieu rêve, adieu beauté. J'ai vécu dans ces temps, et depuis 1000 années je suis mort. J'ai vécu dans ces temps, et pourtant j'étais libre. Je regardais le fleuve et la terre et le ciel tourner autour de moi, garder leur équilibre, et les saisons fournir leurs oiseaux et leur miel. Belle rose du passé, rose, odorante rose qui dès l'aube frémissait.